Maniok, friapin, zak, batat, se bann plant ki pous tre bien dan bann klima tropikal ek insi a Moris, se bann tiberkil ek frwi ki finn nouri ek grandi plizier zenerasion Morisien. Avek irbanizasion, nou mod de vi finn sanze ek avek bann nouvo tandans ek lamod, pa neseserman bon pou lasante, nou finn adopte bann nouvo mod alimantasion ek finn releg maniok, friapin, zak ek batat preske o zoubliet. Me avek bann sanzman zeopolitik ek enn refleksion par rapor a lasante, sa bann kado de lanatir la pe retourn an fors. Maniok li ris an amidon, swa an angle starch, ek li san gluten, ek tre ris an enerzi ek fasilman dizere. Azordi dan Parol Agrikol, an kolaborasion avek FAREI, nou finn al swiv enn ediktour a lintansion bann planter a lakonservri Sardoua a Plaine Lauzun. Le bi, ankouraz plantasion ek livrezon maniok a enn pri garanti pou transformasion an lafarinn kouma enn alternativ ek enn loportinite. Bonzour tou bann kamarad planter zordi prezan. Donk, mersi ki zot finn reponn a nou lapel. Donk, enn ti recap mo fer, kifer nou la azordi. Mesaz nou fer partaze, se ki zot, antan ki prodikter maniok, bien souvan, zot sistem de vant, li channel atraver le National Wholesale Market oubien bann intermedier, e atraver lakel, bien sir, zot gagn enn sertenn pri. Si nou get enn pri an se moman ki pe pratike dan National Wholesale Market, be pri maniok, nou pe gagn 40 roupi kilo. Right? Ki oke. Me la, nou finn gagn enn posibilite, nou ena enn konpagni, e dayer nou remersie li, se lakonpagni Sardoua, e ki reprezante par so direktris isi, Raksha, ki taler petet pou koz ar zot. Donk, ki finn fer enn propozision, kot li pe fer, li dispoze aste maniok lor 60 roupi kilo. Sa fer deza, si zot realize, enn dekalaz de 20 roupi kilo par rapor a pri de lankan. Bon, bien sir, kan zot pe vann avek intermedier, zot pe vann avek lankan, ena enn fason zot ti pe livre. Petet enn fason zot ti pe netwaye, lave, ou je sais pas, bann zafer koumsa. Me isi, etan done ki isi se enn sant kot fer transformasion, le kote izienn li boukou plis pouse. Alor, ena sertenn bann kondision, sertenn bann norm ki nou pou bizin respekte par rapor a la supply ki nou pou fer avek Sardoua, potansielman, mo pe dir li, si zot aksepte. E bien souvan, bann kamarad planter, be, zot dir koumsa, be, kan zot pe al get, par exanp, sertenn bann sipermarse, et cetera, be, zot gagn zot cash, zot larzan, kontrerman wholesale market kot zot pe gagn li le mem zour, zot pe gagn li apre 3 mwa. Me nou ti diskit sa ant nou. Donk, lot sousi, se diskit enn kout, me le peyman, koman sa va se fer? Parski nou bizin get lintere bann kamarad planter isi, parmi dot ankor petet, se lakolekt oubien lafournitir isi. Li bon kone ki rezion ki nou, nou ete, Crève-Cœur, Les Mariannes, Montagne Longue, se parmi bann grenie de sertenn bann tip de prodiksion. Maniok fer parti ladan. Nou ena plis ki 26 ektar an se moman sou prodiksion maniok, ki fer mwa plis ki enn sinkantenn arpan, plis ki 55 arpan par la an prodiksion an se moman. Si nou gete dan lot fason, se enn tip de contract farming. Kot, dan kote ou ena planter ki pe prodwir, lot kote ou ena enn plas ki pe dir mo dispoze aste e li pe donn zot enn pri fix. Li pa pou donn ou, kan li pe dir ou 60 roupi, li pa pou diminie, li pa pou vinn dir ou, be, mo donn ou 30 roupi. Right? Donk, se enn zanr de contract farming kot ena enn win-win situation. Les mo pas zot laparol a Raksha, ki le Chief Executive Officer. Donk, isi se Konservri Sardoua, donk bienveni azordi zot vinn la. Mo remersie zot tou. Donk, depi 15 an, nou pe fer lafarinn friapin ek lafarinn maniok, parmi plin lezot prodwi. E seki problem ki nou pe gagne an se moman, se supply. Parski mo ena zis de trwa dimoun ki vinn kit maniok oubien fri-a-pin kot mwa. E le problem, se ki dimoun plante, wi, me zot pa kone kot bizin vinn kite, oubien maybe zot al vande dan bazar, dan lankan, kot maybe zot pa pe gagn enn pri garanti, me si zot vinn kite kot nou, zot pri deza garanti. Nou pe supply, nou pe pran lor 60 roupi kilo pou maniok, seki finn fini plise e koupe. Donk, mo remersie zot ki zot vini azordi e nou pou gagn lokazion osi vizit le processing plant ki nou ete isi. Reynion zordi, nou pou koz lor lafarinn maniok ek fri-a-pin, ki manier nou kapav ogmant volim prodiksion. Lot kote, inportasion so bil, so bann ero, so bann dolar pou res dan Moris mem. Donk, li inportan ki nou prodwir, nou sekiriz nou prop manze. Mo panse si planter gagn enn pri garanti ek bann fasilite ki nou bizin isi an term bann dryer ki bizin investi, mo panse li pou korek. Si ena kit kestion, mo sey reponn zot. Mwa mem, Ashok Debia, enn abitan de Crève-Cœur, e mo plant maniok a Crève-Cœur mem. Mo ti anvi kone avek madam, bann dordiner ler nou tir enn maniok, koumadir nou fer enn grading ladan. Bann seki bien zoli, gro, nou met li dan enn bal. Alon dir mo tir 200 liv maniok, ladan mo gagn apepre enn 25 liv ki inpe peti, inpe mins. Mo ti anvi kone eski tou ansam nou pou met li oubien non. Maniok la bizin enn matirite de 9 mwa a 12 mwa. E size la, li pa vreman fer diferans, tan ki li pa dibwa dibwa. E de tout fason, si zot pe vann li avek nou, kan inn fini plise, inn fini koupe, zot pou plis, zot pou tir sa de kote dibwa la. E le peyman, de tout fason, li fer an kilo, li pa fer dapre size maniok la. Mwa se Misie Djaouri de Montagne Longue. Nou ti anvi kone eski le plan de garanti pou le biznes, donk pou nou, nou prodwir la gro kantite maniok pou nou avoye avek lizinn isi. E eski ena bann etap ankor, swa li kapav termine, swa li a linfini? Donk, le plan est là, se pa enn nouvo proze, li deza la depi 15 an. E tan ki mo la, e hopefully pou ena nouvo zenerasion, sa pou kontigne. Mwa, Misie Sham Doukit de Crève-Cœur. Konbien ena bann variete maniok, ki variete zot pou pran, e plis, konbien maximum zot kapav pran? Donk, konbien nou variete, ena bann variete blan, zonn, et cetera, tou variete akseptab. E an se ki konsern kantite, zot kapav amenn minimum 400, 500 kilo, e par semenn, mo kapav pran ziska 3 tonn. Mwa se Lakan Boyrou, Crève-Cœur Vanrod. Setadir, mo poz lakestion, setadir, kan nou pou rekolte mayok, kan 1 tonn, swa 2 tonn, nou kapav lave, nou kapav livre li. Me selman kote koupe, plise la, nou pa pou ena manev, e pena enn manev zordi zour pou fer sa travay la. Donk, le problem, se ki nou, si nou ena enn problem mindev, lakoz sa nou pe pey zot 20 roupi an plis pou ki zot kapav pran sa responsabilite e fer koupe, plise avan sa vinn kot mwa. E biensir, once more, si nou gagn soutien gouvernman o nivo labour, nou pou plis kapav prodwir pli vit. Donk, azordi dan Parol Agrikol, nou vinn dan lakonserveri Sarjwa, isi a Plaine Lauzun, dan rezion Port Louis, e nou vini pou enn proze spesifik avek FAREI, kot nou pe vinn lor lafarinn maniok. 15 an de sela, lerla nou fer lafarinn mayok, lafarinn friyapin. La, nou gagn telefonn FAREI e ki dir, eski nou kapav prodwir lafarinn anplis? Si nou gagn bann dryer e so fasilite avek gouvernman, si nou gagn bann solar energy so fasilite, ek si bann planter gagn fasilite ek enn pri garanti pou zot mayok, e ena enn pake later pa pe servi dan Moris, bannla koumans plant ladan, e mo sir e sertin, proze la pou kontign grandi e konsernan sekirite alimanter, li pou enn plis extraordiner. Naneswar Sarjwa, mersi boukou pou sa overview ki ou'nn donn nou la par rapor ek sa proze la. Aster nou rant enn tipe dan bann detay avek ou tifi e laktiel CEO, Raksha Sarjwa. Dir nou enn tipe bann kapasite aktiel ek bann limitasion, ek bann defi ki zot pe fer fas. De jour en jour, la demann pe kontigne ogmante. Nou deza pe supply laplipar sipermarse a Moris, me nou pe kontigne rod bann lezot plas ki pou pran, par exanp bann lotel osi, parski nou ena enn ta touris osi ki vinn a Moris, ki rod bann prodwi ki gluten free. Donk, ki li Morisien, ki li touris, toulede rod gluten free aster. E nou rapel ki gluten free, se sirtou par rapor ek lafarinn dible ki ena gluten, parski sertin dimoun, zot gagn bann alerzi a gluten. Donk, lafarinn friyapin ek lafarinn maniok, zisteman, zot pena sa gluten la. Malerezman, selman, mwa, mo ena enn problem de supply, parski pou koumanse, friyapin, deza, li, an se moman, li atake par bann bats, bann sovsouri. Sovsouri, ki avan ti pe manz bann letchi, et cetera, me aster zot pe plis desann dan pei la e zot koumans atak nou bann friyapin. Donk, demann ki nou ti fer e ki nou pe fer pandan dezane o gouvernman, se ki pa zis letchi e longann ki bizin kouver an novam, desam, me pandan antie lane, nou bizin ena file pou ki mem bann friyapin osi kapav kouver. Throughout Moris, ena enn ta dimoun ki plante, enn arpan, de arpan, et cetera. Me pena koordinasion ki, oubien mem zot pa okouran ki zot kapav vinn supply kot nou. Donk, zot pe vande dan lankan a enn pri ki pa garanti, me tandi ki si zot vinn kot mwa, me kwake nou pe demann zot ki zot kapav fini plise, fini koupe, parski mwa osi mo pena travayer, malerezman. Donk, si zot kapav pran sa bout responsabilite la, biensir, zot gagn enn lot pri garanti a 60 roupi, olie ki pe vann dan lankan lor 25 roupi, 30 roupi. Donk, li enn travay vreman labour intensive e osi kou mindev vinn extra ogmante. Dan dernie 2 an, 3 an, mo kou mindev kapav vinn double. E throughout the year, mo pe pran sa bann item la. Me diran nou vizit isi, pou get enn tipe bann diferan proses ki'nn fer, zot bann travayer finn pret zot o ze, zot finn fer enn demonstrasion de kan gagn li dan bal, kouma lav li, kouma prepar li. Donk, sa bann etap la mem ki, kouma dir, zot pe demann bann planter, bann fourniser fer deza pou fini zot. E kitpar le dry weight ki pou et fourni, li pou pli avantaze. Me vwala, lapel e lanse, me nou get enn tipe kouma sa proze la li unfold. Donk, pou konklir, nou pe relans sa demann a tou bann planter. Si zot, zot pena kapasite fer plise, koupe, ant zot mem, regroup zot, gete kisannla kapav fer li, e ant zot, zot fini fer koupe, fini plise, fini amene kot mwa, parski kouma mo dir, nou mem nou limite o nivo mindev. Me selman kouma zot trouve, nou deza ena lakapasite, le know-how, depi 15 an nou pe fer sa, e depi 32 an nou dan food manufacturing, e nou pe look forward ki zot tou reponn a nou lapel e osi a FAREI. Be, mersi Raksha Sarjwa ek Daneshwar Sarjwa ki zot inn ouver zot laport pou nou. Nou gagn lide dan parol agrikol, kot bann prodwi ki fer dan karo, li ultimately vini, e kouma proses li pou gagn enn prodwi fini ki kapav et servi, e nou pou ena enn lot letap kot nou pou get, mo pans bien, fabrikasion de roti avek sa lafarinn la, e pou ena enn tasting evantielman. Mersi. Ou'nn vinn isi, ou'nn gagn lokazion get enn tipe propozision ki'nn fer par lakonpagni Sarjoie atraver Farey. Kan ou get propozision ki zot fer isi avek travay ki zot fer isi, eski sa enn propozision ki interesan pou ou? Li interesan. Parski mo bizin livre mo mayok, se otonn. Vande laba, plis ena 8% ki lakanter pran, plis sa distans ki mo ete, mo al Montagne Longue, mo al otonn, li ena enn distans. La, sa pri ki Sarjoie ki pe done, li bien interesan. Me ena enn ti travay li pe dimande par deryer. Wi, me sa pri ki li pe done la, 60 roupi kilo, li normal. Ena enn ti travay bizin fer ladan. Parski lavant, ena fwa, li kapav 30 roupi 6 kilo, li kapav, maximum se 40 roupi kilo maniok. Kitpar kan zot pe lav li, zot pe plis li, e zot pe livre li enn pwa final, li touzour pli interesan pou zot osi. Li interesan, li interesan. Plantasion maniok, se enn plantasion plizoumwin pena problem, sa. Pena problem, pena ou met disel, pena okenn depans. Sof bizin met enn tipe later, se tou, ou kontrol so bann lerb. Samem. Be, mersi Vikas Lortou. E la nou ekout misie Daneswar Boudna, enn tipe akote ou, ou ki ou panse, misie Boudna? Mwa, mo trouve li vo lapenn pou nou ki nou kapav livre isi, e li enn pri garanti ki li pe done, e nou kapav plante touletan. Me ou trouve isi kouma zot pe prodwir lafarinn friapin e, kouma dir, maniok. Maniok, be, li bien bon pou nou popilasion Moris. Kapav gagn pou manze. Mwa, mo plant mayok, mo plant zanana, mo plant avri e mo plant pomdeter, zinzam. Mwa, sa ki mo kapav fer, mo ena enn de dimoun donn mwa koudme, e mo bann frer, tousala, sa ki nou kapav, nou plante, nou rekolte. Isi, lizinn, pri ki pe done la, li enn pri garanti. Me parfwa arive, get sa, par kilo, 30 roupi kilo, parfwa bann marsan rode, lavant mem fer 30 roupi kilo, me 30 roupi kilo, nou pe dir 15 roupi laliv. 15 roupi laliv. Me pa sa ki konsomater, kan li aste, li gagne finalman lor letal. Sa pa gagne, sa pa gagne. Se bann konsomater, zot pey pli ser. E planter, zot gagn sa 15 roupi par laliv, se pa 20 roupi par laliv. Isi, konsomater ki pey lepo kase. Mersi, nou swet zot bonn sans e nou swete ki seki koumadir inn partaze isi, koumadir fer zot reflesi e zot gagn debouse pou zot lapenn, pou zot travay ki zot fer. Wi, mersi, mersi boukou. Nandkishore Pratap, dir nou le pourkwa de set inisiativ. Sa enn lokazion ki nou, nou pe sezi, parski nou pa donn selman konsey planter kouma plante, kan rekolte, me ena enn lot faz, kan nou dir dan enn value chain, chaîne de valeur enn prodiksion legim, li ena so terin, li ena so fason plante, kan rekolte, me ena enn lot zafer apre, marketing. Ena lot agro-processing, transformasion bann prodwi. E nou, linisiativ, se fer sa lien la ant prodikter e transformater. E nou, nou pa kapav enn kikenn, enn planter vini, sakenn dimann ransegnman. Isi, propriyeter, responsab, ou trouve, inn explik zot bien dan ki form li anvi sa mayok la rant dan lizinn. Bann planter pa ti kone, me la zot fini kone ki form. Isi, seki nou konpran, li pe anvi planter fini proses li, setadir lav li, eplis li e koup li an rondel. Lerla, isi, se lezot letap, kouma nou trouve, isi, zot fer lafarinn mayok isi. Me sa letap ki bann planter, donk, pou pran zot letan, kapav pou anplway bann personn, setadir li dakor pou pey zot 60 roupi kilo. E sa ki inportan, zot pe gagn ninport ki moman pandan lane, zot pou gagn 60 roupi kilo. Dayer, samem se bann planter ki rode. Zot kou prodiksion li fix, zot anvi kikenn aste li anytime, ninport kan, enn pri fix. Setadir, avan plante, zot fini kone ki kantite reveni zot pe gagne. E sa, li bien inportan, ek nou, nou trouve ki sa letap la osi, dan sertin planter, inn poz kestion. Nou pe dir non, bannla osi ena sousi travayer, isi osi ena sousi travayer, me zot demann nou, FAREI, nou ki nou kapav fer? Eski nou kapav propoz bann masinn ki kapav eplis mayok? E mwa, o non FAREI, toutswit, mo pe kontakte lekip agro-processing a Wooton pou demann zot fer enn search ki tip masinn ena. Si ena masinn, si kapav bann planter fer li. Nou ena bann skim, setadir nou donn 250 000 roupi ekipman bann planter kapav gagne. Si bannla kapav investir, zot investir, ouswa ena enn lot, bann planter inn vini, me mo pa'nn koz intermedier. Intermedier vedir li pran mayok dan karo, li al livre bann marsan otour de lil dan bann bazar, ouswa mem li kapav al livre sa National Wholesale Market. E bannla osi, nou bizin amenn zot, pou bannla osi pran konsians ki bann fasilite ena, dan ki form, si zot kapav rant ladan. Li bon, la seki zot fer, zot pran mayok fresh, zot al vande. Me zot ena enn lot oportinite. Zot kapav sa travay kouma lave, eplise ek met li an rondel, zot fer bannla, e zot gagn reveni adisionel. Tou dimoun travay, si zot anvi gagn reveni. E isi nou pe trouve li enn reveni fix, e samem bien inportan, akoz samem, mwa, o nivo FAREI, kan mo'nn koz avek Misie Sardjoa e Mamzel Sardjoa, nou'nn trouv sa enn oportinite. Bann planter, dayer, toultan demann nou, misie, nou, parfwa nou perdi. Mayok pa vande 10 roupi, 15 roupi laliv. Me nou, nou pe trouv sa enn oportinite. Lerla aster nou, nou pe al ver bann planter, nou pou fer bann reynion avek zot, nou pou apel zot, nou pou explik sa oportinite contract farming. Setadir lavans, si zot plante, dan 9 mwa, 10 mwa, si zot pou rekolte, zot kone ena enn marse garanti. Ke se swa lafarinn maniok, ke se swa lafarinn friapin, kan nou vinn isi, nou trouve ki so pri de 1 kilo, donk 2 liv, li a 320 roupi, e demi liv, donk 500 gram, li a 160 roupi. Se bann pri bien ser, malgre ki li tre bon pou lasante an zeneral. Ki explik sa, so kou de prodiksion, li, kanmem, ena boukou de mindev ki involve, ena boukou delektrisite ki involve pou fer transformasion. Me eski kan li pou gagn plis matier premier, li pou gagn plis maniok, plis friapin, li pou fer bann ekonomi desel ki evantielman li pou kapav redwir so pri de komersializasion? Sertennman. Kan nou'nn vinn la, se nou linisiativ a FAREI, al ver planter, prodwir plis. Si prodwir plis, bannla kapav bes zot kou prodiksion, sa se enn. E plis nou osi, nou pou ankouraz bann planter plant li dapre teknik ki bizin, pou zot rekolte sa tip mayok, sa tip mayok ki pe demande par Konservi Sardjoa. Sa li bien inportan, setadir bannla pou insite pou ogmant zot rannman. Sa se bien, bien inportan. E isi, kouma ou'nn dir li, li enn ekonomi desel. Ki li dan karo, ogmant rannman, ki isi osi, pou zot kapasite masinn ogmante, setadir la li pou fer enn ekonomi desel. Definitivman, nou pou trouv pri pou redwir. E sa, si redwir li, li pou bon pou Moris, e nou, nou pou ekonomize an term import substitution, setadir konbien lafarinn nou inporte pou diminie. Be, dan Kestion lor Latab, nou koze, ena bann diferan etap. Nou pou rezwenn dan lot etap, setadir boutir, setadir plantil. Me la, avan nou terminn sa etap isi la, ena lafabrikasion ki nou pou al gete avek oumem, pou montre nou kouma efektivman, kan kraz sa lafarinn la, li kapav vinn enn roti. Nou al get sa etap la kom konklizion pou nou konpran lafinalite de transformasion maniok ek friapin evantielman an farinn ki kapav servi toulezour. Nou al get sa.